Kawéntenan kartu identitas penduduk sementara utawi KIPEM sané kaicalang katureksain kirang anut. Salami puniki KIPEM kaanggén sarana nureksain kawéntenan krama pendatang mawinan prasida nees kriminalitas. Bendésa Adat Serokadan Bangli Déwa Gedé Oka nénten cumpu yéning kartu identitas penduduk sementara utawi KIPEM kaicalang. KIPEM pinaka produk désa dinas wiadin adat, sapatutnyané kantun kamargiang sakadi sadurungnyané. Kartu identitas penduduk pendatang musiman puniki dahat mabuat kawigunanipun sajeroning nureksain kawéntenan identitas krama pendatang ring wewidangan banjar utawi désa, sapisanan kaanggén nees kriminalitas. Urunan KIPEM tiosan prasida kaanggén majeng operasional désa wiadin banjar, taler prasida kaanggén majeng prabéa upakara, rikalaning wénten krama pendatang padem nénten wajar. Terjadi sesuatu, Pak, sampai orang itu meninggal di daerah desa Pakraman itu, di wilayah desa Pakraman itu. Apakah mungkin dia akan disuruh melaksanakan upacara pembersihan? Kalau mereka itu gratis jadinya. Apalagi orang non gitulah, non-Hindu. Kalau kita di Hindu kan ada upacaranya, ada upacara mecaru, pembersih, itu segalanya. Nah, kalau sekarang itu dibebaskan, KIPEM itu dibebaskan dari biaya, berarti di desa Pakraman kita itu apa kita pakai dasarnya? Mapaiketan sareng agengnyané urunan KIPEM, angkannyané ngaptiang mangda kaselehin malih, mawinan urunan punika nénten banget karasayang krama. Suparyana miwah Angga, Bali.